Pando bunga la chisankho Justice Annabel Mtalimanja wati padali pano ma constituency onse 229 akwanitsa kutumiza zotsatira pamakina. Justice Mtalimanja ati makonsolo onse amalizanso kuunikira zotsatira zomwe azimata pakhoma kuti wina aliyense apite kukonsoloko kukaona zotsatirazo. Iwo ati makonsolo 35 akwanitsa kubweretsa zotsatira ku Tani Center ndipo yatsala ndi konsolo imodzi yokha. Mtalimanja apempha omwe ali ndi madando kuti azibweretsa madandawo ku bungweli osati kulemba pa tsamba la mchezo. Mtalimanja afotokozanso kuti bungweli lalandira dandaulo lochoka ku chipani cha Malawi Congress MCP ndipo akuliunikira. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chidandaulanso ku bungwe la meki kuti anthu oyang'anira chisankho achipanichi anawathamangitsa pamalo angapo oponyera voti. Yemwe wayima limodzi ndi Dr. Lazarus Chakwera pa chisankhochi Engineer Vitumbiko Mumba ndiye wanena izi pamodzi ndi akuluakulu ena a MCP ku Lilongwe. Amumba ati ndizodabwitsa kuti madera komwe Dr. Chakwera apeza mavoti ochuluka kwachulukanso mavoti ankhaninkhani owonongeka. Iwo apereka chitsanzo cha madera kuphatikizapo madera akumidzi ku Lilongwe kokha komwe kuli mavoti owonongeka oposa 22,000 boma limodzi. Amumba afotokoza. Nkhani ameta kumanena pano ndiye kuti masankho akuchitika ife Malawi Congress Party tawina kale. Ndiye munthu wakhale. Ndikala nimeti ayamba kuonetsa kuti 2014 adayesa kutibera. 2020 ndi pamene kunakhala ngati ambuya atibwezeretsa. Ndipo chimene tikunena ife Malawi Congress Party ulendo uno sikuti wina afuna atibereso yani. Ndiye kuli ena mukumanena kuti akuberani muli pampando arani mmeta anena kuti ayi sana tibere. Chifukwa meki sina tulutse mtsogoleni mukuti wani wowina ndani chachitika nchoti taagwira akufuna kubabe lero kamayankhula anzathu a DPP malo moti tawina tinena nikuti tagwidwa tikufuna kuba imene ndenkhani mutinena kuti atigwira ndipo umboni watani woonetsera ndenkhani imene aralimeti amatsindika lero chimene akamba iwawa ndichakuti tidzisiyanitsa kuti ukakhala pampando sikuti udzibera masamu udziwina oyerayera osati kumazimenya chidali kuti ife timadziwa kuba ndeulendo makumana ndi anthu oti akugwirana simunagwidwa kunokokha magwidwa kumpoto magwidwa kumwera magwidwa kulikoma magwidwa kulikonse ndiye kumene mukuauza kunja auzeni zoona arani mbeta kuti auzeni achakwera akunena kuti nena nizoona kuti magwidwa. Amene otu ndi Mai Jessica Bwira achipani cha MCP. Yemwana amayimira ngati phungu pa chisankho mdala chapalana fisi mzinda Lilongwe a Esther Sagawa wati anakasiya madandaulo kumeki okhudza momwe chisankho chayendera dera komwe anayimira. Asagawa mwazina iwo ati akudandaula kuti zotsatirazo za chisankho zimakhala zosiyana pa mapepala omwe amalembapo komanso anthu ena omwe sanali oyenera kuthandizira anthu kuponya voti amagwira ntchito ya mtundu. Tinakasiyapo kale madandaulo kumeki I think analipo 4 if not 5 amene timanena kuti panali zinthu zina zimene zimachitika zimene zina zosayenerera ngati anthu amene sanali mamondera azipatsidwa mabaji kuti azithandizira anthu kuti avote. Number 2 tinanenaso zoti mali zachita achasa kumapangata ale mafigures amene analemba aja kumasiyana amene kumbali zitatu zimene adakwanitsa kuti patsako komanso tinazadandaula kuti pa constituency yeseyo ma polling centers athu onse sadalipatse mali zachiti amene zidatipangitsa kuti tisadziwe kuti kodi mbali ina itachitako motani. And mwina zina zadabwa soti difference pamene amadzali pa chipepa chomalizira momwe atipatse makopeza pamene amayendera pa stream paja zimatidabwitsa chifukwa zimasiyana ndi zimene ifeyo adatipatsa komanso mamonita zathu ngati ma stream ena adakana kusayinira malingana ndi zimene zimachitika pamenepo kuti sizimachitika moyenerayi. Nde lero ndi nkhani imene achitika tsiku la lero inalionera kuti tinayimbiridwa foni kuti kwapezeka mapepala ameki mu office ya head zimene zina mu draw
kupita umene kuja napeza dizoti mapepala amene ameneke kuti adzipita kumeki osati akhale pa center ayi amene amafunika apite ku constituency center akupezeka ali pachani ali pa center imene zinthu zidachokapo kalekale 3 days ago koma zipezekabe mu drawer ndiye tinaona kuti sitingadzitenge sitingapange chilichonse koma daimbira foni ku polisi kumene anagwiza ana yankhana ndi ameki komanso tena amene analika tikhoza kufuna kwabwino amene azipani zosiyana-siyana anabweranso mpaka nankhani ku polisi ndi chikhulupiriro nena kuti masankho amene wawo ali ndi malamulo ake amene amenekera kuti ayendetseredwe ndi kupereka kwathu zimene ziti ndi chikhulupiriro chonse lina zoti amene athandizira makamaka po kugwiritsa ntchito malamulo kuti tidziwe kuti chimachitika ndi chani. Mkulu woyang'anira zachisankho ku chipani cha DPP Ajini Matanga atsimikizira Malawi kuti voti yawo njotetezeka ndipo ndi chikhulupiriro kuti zofuna za Malawi zakwaniritsidwa. Amatanga ayamikira bungwe la meki chifukwa choyendetsa chisankho mwachilungamo ndipo ali ndi chiyembekezo kuti bungweli lipitiriza ntchito bwinoyi. Iwo apemphanso Malawi kuti asunge bata ndi mtendere pomwe akudikirira kuti bungwe la meki lilengeze zotsatira zovomerezeka. Makamaka tofa tigale nawo mtundu wa Malawi komanso masupporters athu kunena kuti ifeyo ngati chipani cha DPP tikuyang'anira mavoti awo, tikuyang'ana zimene zikuchitika ku National Tallying Center kumene Malawi Electoral Commission akuwunikanso zotsatira zazisankho mchizungu amati verification. Ndiye process imene matenga beka nthawi akamaliza kuyang'ana zowerengerazo suti akuwerenga iyah akungonda zimene zinapatidwa rekodi kuma polling station kuja kukafika mpaka kuma constituency tallying center akuziwunikanso amachoti verification akatero ndeno aulutse zotsatira. Ndife tikutsatira zimene zoti momoniranso ku National Tallying Center ako akuona zimene zotsatirazo momona zathu akutiuza zotsatira tsiku ndi tsiku tikutsatira. Ndiye mafana auze mtundu wa Malawi tosadandaule sikuti tikakhala tili kwayankhula pafupi ndikuti sizidziwa zimene zikuchitika. Bungwe la Islamic Commission for Justice and Freedom ICJF lapempha Malawi kuti apitirize kusunga bata ndi mtendere pomwe akudikirira zotsatira zachisankho zovomerezeka. Mkulu wa bungweli Shehe Abdulrahman Ajasi auze MBC kuti anthu akuyenera kumapitiriza kugwira ntchito zawo mwabata pamene ameki akuonetsetsa kuti akuthana ndi mavuto omwe alipo pa nkhani ya chisankho. Pempho kwa Malawi nonse kulikonse kumene muli pamene tikudikira zotsatira zazisankho chisankho chomwe chidachitika pa 16 September 2025. Ife kuchokera kuno ku Islamic Commission for Justice and Freedom ICJF timafuna tikupempheni Malawi nonse kuti pamene mukudikira zisankho zimenezi tiye tidikireni mwabata komanso mwamtendere. Kumbukirani kunena kuti tini Malawi mmodzi yekha sitizakhalanso ndi Malawi wina. Choncho chilichonse chimene tingapange chifukwa cha zotsatira zazisankho zimenezi ndiye kuti taononga dziko lathu. Tikaononga dziko lathuli ndiye kuti lidzativutanso kumanga chifukwa tizayenera kulimanganso tokha. Choncho chisankho ichi ndi mpikisano, wena akhoza kuchita bwino wena osachita bwino, si kuti ndi mathero a moyo koma ndi mbali imodzi imene Malawi apereka maganizo awo kuchokera mu voti. Choncho ndimafuna ndikupempheni nonse kumene kuita kulikonse kumene muli tiye tidikireni zotsatirazi posunga bata ndi mtendere komanso kukumbukirani kuti muli ndi udindo ofuna kuyang'anira ndi kutukula dziko lathu la Malawi. Ndipo gulu la chinyamata kukhudzidwa mdziko muno la Concerned Youth Alliance for Elections Integrity lapempha bungwe loyendetsa chisankho la meki kuti lisachite machawi kuulutsa zotsatira zachisankho koma kuti lifufuze zipepala komanso makina azotsatirazi zachisankho. Wapampando wa mgwirizanowu a Frederick Malata wapemphanso zipani za mdziko muno kuti zipewe kupereka uthenga onyoza koma kuti zipanizi zilimbikitse mtendere. Zisankho tikamasankha tanthauzo la chisankho ndi kusankha munthu amene anthu amufuna, sikuti munthu akabere zisankho kuti awine. Tikufuna zija zonena kuti zimene zachitika mu 2025 sitimaziyembekezera chifukwa zidachitikapo kale 2019
zidachitikapo kale 2014 ndeti mayembekezera kuti zisankho za 2025 sizikhala ndi china chilichonse chokhudzana ndi kubera. Koma chifukwa tisachitika izi tili ndi ma records ena amangidwa, ena umafuna kuzipha, mapepala ena akubwezedwa ngati akunchewu, ena kuthyolo, kulilongwe, kukasiya, kurumpi zikubwezedwa. Tikunena kuti ameki akuyenera kuti afufuze zinthu ngati zimenezi, ndipo pamene apezeke kandi candidate kuti apezeka kuti anali nawo mugawo la zimenezi achitidwe disqualify. Pamanthawi ya masiku kuti electoral commission mwina ali strained kuti masiku ndiochepa, apite ku court, apite akapemphe a court kuti apapase masiku oti afufuze bwinobwino, afufuze achite verify ma manual sheet ndi za EMDs zonsezo, aone kuti akupereka ma results oyenerera. Nkhani zathu kuchokera kuno ku BICC mu mzinda Lilongwe nzomwezi mauno mnali ndine Austin Kachipeya. Tsopano tupasirani za nyengo.